Semangat dulang mendidih darahku, semangat berapi membakar bangsaku. Kami patriot, kami patriot, kami ini patriot olahraga. Biar mata dunia memandang Indonesia, kita dahsyat dan perkasa. Biar mata dunia memandang Indonesia, kita dahsyat dan perkasa. Kami patriot. Kami, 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 kami patriot. Kami patriot. Kami ini patriot olahraga. Mengabdi berkarya untuk nusa bangsa dalam meraih cita-cita. Kami patriot, kami patriot, kami ini patriot olahraga. Gigih dalam berjuang di medan laga, berbakti untuk Indonesia. Kesetiaan adalah kebanggaanku, disiplin satu-satunya nafasku. Demi jayanya Sang Merah Putih, kehormatan adalah segalanya. Gemetak dulang mendidih darahku, semangat berapi membakar batinku. Tuhan adalah kekuatanku, setiap kuhadapi lawanku. Kami patriot, kami patriot, kami ini patriot olahraga. Biar mata dunia memandang Indonesia, kita dahsyat dan perkasa. Biar mata dunia memandang Indonesia, kita dahsyat dan perkasa. Kami patriot. Kami, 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 kami patriot. Kami patriot. Kami ini patriot olahraga. Mengabdi berkarya untuk nusa bangsa dalam meraih cita-cita. Kami patriot, kami patriot, kami ini patriot olahraga. Gigih dalam berjuang di medan laga, berbakti untuk Indonesia. Kesetiaan adalah kebanggaanku, disiplin satu-satunya nafasku. Demi jayanya Sang Merah Putih, kehormatan adalah segalanya. Gemetak dulang mendidih darahku, semangat berapi membakar batinku. Tuhan adalah kekuatanku, setiap kuhadapi lawanku. Kami patriot, kami patriot, kami ini patriot olahraga. Kini ku laki, dia pun laki. Sama-sama punya rasa cinta dan kasih. Biarlah aku yang mengalah, walau harus terluka. Tuhan, kuatkan imanku ini, luka hatiku teramat dalam. Terima kasih, Randi. Sekali lagi kita ucapkan selamat malam. Hadirin yang kita hormati, selamat datang di stable berkuda sekayu. Dan tentunya hari ini dengan penuh semangat dan kebanggaan kita berkumpul bersama dalam rangka penutupan Pekan Olahraga Provinsi ke-15 dan pembukaan Pekan Paralimpik kelima Sumatera Selatan Musi Banyuasin 2025. Kita siap. Dan selanjutnya kita akan menyaksikan performance dari Sekayu Lucu. मुझको हुई ना खबर, चोरी चोरी छुप छुप कर। Ya caca, malah ketanggung musik tu. Itu nia. Penonton. Wih. Alangke besok suare, pucuk bawah suare, Kak. Oi, oi. Lah cantik lu Manohara kire-kire penonton. Cantik, ade. Ya Allah, Tuhanku, alhamdulillah, ade pule yang ngomong cantik Manohara, Kak. Ai, kopi Manohara sikak. Mane nak nutup penonton, Kak? Ku kak lah janjian dengan kule Manohara ke sikak. Tapi sebelum janjian, serbe salah nia, kopi Manohara, Kak, jadi primadona desa. Dikit-dikit kecak lanang. Bejalan dikit bokot lanang. Jadi nak sembunyi ke mane Manohara, Kak? Eh, yalah, telik lanang luo situ bawah batang kayu situ jungap-jungap ngelik Manohara. Name ape cantik Manohara, Kak? Dia tenang bae, dek nga lanang surang, banyak lanang yang linyang Manohara, Kak. Kopi Manohara ke sikak datang lah janjian dengan kule Manohara. Jo die tunggu di sikak, malam ikak kite nak nonton porprom, payo je ku. Mane laek kule ku, Kak? Belum datang-datang. Bebeb. Eh. Eh. Bebeb, bebeb, bebeb. Name die kendak. Bahase dusun bae, jangan bebeb, bebeb. Lah, die tu name. Panggil bae, Bunda. Bunda, Bunda. Buntang au. Dem pulek beb ngakak wek nia. Ape? Payu, bepegang-pegang malu ku telik urang, Kak. Ai deh. Ape? Payu kite lega. Kite lega. Au. Heeh. Tapi beb, aku tu ragah ngadap bak, ku tu ragah takut nia. Lah ngape mi tu? Ape bak ngatu benges? Oh, bukan benges lagi. Ngigit. Eh, bukan ngigit, nyekung. Wow. Wow. Nyekung. Nah, nyekung dak lagi ngigit. Dek, ku kak lanang, ku ngadap bak ngah. Ngah nak ngadap bak ku. Au, payu. Dem payu, memitu nia, kite ke umah. Ape sembunyi dulu? Eh, panggil bae bak ngah kalu itu. Panggil, panggil. Panggil bak ku, Kak. Anak gadis. Nah, datang. Sape anak gadis depan tu? Manusio ape beruk? Manis ugang. Manis ugang, ade suara bae. Ade pucuk tu kalu bak ku ade. Oi, anak gadis. Dujung, dujung, situ. Ade situ. Sape depan tu? Agek dulu, mandi dulu bak kite. Oi, mandi di urang ye. Manusio ape beruk depan tu? Oh, bak ikak di manusio, tapi sifat mecak beruk. Ngakak masing-masing bae. Aduh. Ikak lah, ikak, ikak. Oh. Oh, ikak bak, ya Allah, bak. Yo. Mak mane? Manohara sape? Sape Manohara? Heeh. Lah, sape, Kak? Sape ngai, Kak? Oh, oi, bak. Ikak lah bak kuleku. Oh. Salim dulu. Itu, Wak, bogek, Wak. Jangan manggil Wak. Oh. Tue ige. Oom. Oom, mude ige. Jangan manggil Oom, jangan manggil Wak. Salah gale. Au. Sekali lagi. Puyang, izin, Yang. Puyang leluhur, beno-beno. Lah. Dia tu nak panggil siapa? Panggil papa. Oh, ape au ni apa-apa? Ih, papa ni ape? Eh, tidak malu-malu, biaso ku manggil bak, ngape bikak berubah papa? Eh, Manohara. Ngape? 9 bulan, 9 arai, 9 jam, bak mengandung nga. Jangan kurang ajar nga. Kalu terbalik bak, bukan bak ngandung, umak, bukan bak, ngape bak kak? Oh, au, umak, eh. Umak ngandung, eh. Au. Galak basing-basing bak nga kak. Ikak kule nga. Au. Dak agam, Pak. Oh, bak ngape nga dak agam itu? Pacak dak nga nuntut minimal atlet maksud bak tu. Oh. Lah, dak tahu. Bukan atlet, Wak. Atlet. Atlet. Atlet ape? Atlet ape, Beb? Atlet lomba lari. Menang. Ah, sebenarnya kalah, cuman untuk ngejar Manohara aku sanggup, pasti menang itu. Oh, Bebe. Eh, malu, malu, malu. Ngedempas ku lagi. Jangan, jangan. Dak, namek kendak nga magak-magak Manohara kak datang ke sikak. Mak mane? Namek. Itu, Wak, ku kak ke sikak nak serius. Serius. Nak serius, Wak, ku tu. Au. Sekalian ku tu nak ngajak Manohara lega. Nak ngajak Manohara lega? Au. Kemane, nak? Nga nak kemane? Oi, Beb, aku kak nak lega nonton jo wong porprov, porprov. Oh, nonton porprov. Nah, boleh dak, Wak? Boleh dak, Wak, kiro-kiro? Boleh, cuman bak ade due pertanyaan untuk nga. Jangan sego-sego. Eh, dak, santai bae. Pertanyaan yang pertamo, eh dak. Kire-kire Manohara ikak kan ade perangi-perangi mak kere. Au, au, paham. Paham, eh? Mak singkuk. Dak nak datur. Au. Nak kendak die dewek. Au. Au, nah kire-kire mak mane dengan nga? Oh, die tu, eh, amen die lagi merajuk, marah gitu, eh. Mak mane? Ceci, amen die merajuk, ku diam. Nga diam? Au. Au, terus? Karne amen ku ngomong lagi, jadi salah. Jadi, nga diam bae? Lemak lah diam, pasrah, dan berdoa. Kalu-kalu? Kalu-kalu die dak lagi marah. Die dak lagi marah. Oke. Liwat ujian pertamo. Pertanyaan kedue. Jadi? Kalu nga la beundak ngen Manohara, ye dak? Au. Nga nak beundak dak ngen die? Ape nga tu sayang nian ngen die kak? Sayang nian aku tu. Kade pulek ku dak. Dak nyesal nga? Kelik dulu, agek nyesal. Dak, Wak. Meong. Meong. Oh, tegak, tegak, tegak. Dak, woi, nga kak cantik, cantik. Nah, mak mane kire-kire pertanyaan bak yang kedue tadi kak? Coba jawab. Coba mak mane, Pak, ya? Oh, belum jawab pertanyaan. Ya Allah. Belum tanya, kena tanya dulu. Amen nga la beundak namek janji nga untuk die. Oh, yang pasti, Wak, eh. Au, mak mane? Aku tu bakal setia dengan die. Au. Terus? Bakal jago die. Jago die. Terus dak bakal buat die tu nangis. Dak bakal buat die nyemulung. Kecuali amen die tatuk, nyemulung dewek pasti. Oke, men itu. Nah, dan pulek ku tu bakal ape? Nulung die, ape pun yang die ndak, lagi ku unjukke. Au. Mitu, eh, kire-kire nga agam dak Manohara? Oi, Bak, pokoknye namek ujo kule ku kak ku agam galek-galek, ku linjang nian. Wow, cubo tanye penonton dulu. Setuju dak? Kire-kire. Cubo tanyelah dulu. Penonton. Wih. Banyak, banyak. Banyak yang nonton, banyak yang nonton. Akang nian dengan penonton sebelah situ. Yang situ, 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 situ. Cubo tanye, tanye, tanye. Kire-kire cocok dak Manohara kak dengan yang sebelah Manohara ikak? Dak. Dak. Ni dak je, Bak. Mak mane, Bak? Mak mane nak cocok? Sikok ulo tanah, sikok bekecot, dak ke dapat. Au. Lete. Au, terus, amu kami bekecot sikok ulo tanah, bak nami. Baknye nami. Antu ayo. Dem apo men itu? Tutuplah. Hah? Au, sapa penonton dulu, tutup kite. Oke, payo pamit ni ya. Oke, penonton. Oh, ade pantun ape? Ah. Suwe. Pokoknye terime kasih banyak, jangan lali tonton terus Sekayu Lucu. Di medsos-medsos, di TikTok, Instagram, Facebook, tonton Sekayu Lucu. Ah. Nak mik pulek bak ngakak ngerong singgonye. Dah, lajulah. Dia mau. Ah, pokoknye kami ucapkan terima kasih. Jangan lali follow. Au, arai kak lah nonton kami di sika. Dan akhir kata, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Oh, banyaknya penonton kita. Oh, thank you. Baik, terima kasih Sekayu Lucu, luar biasa sekali. Dan Ibu, sekali lagi kita ucapkan selamat datang untuk semua hadirin yang hari ini sudah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam semuanya. Cek. Ada yang hafal lagunya? Kita nyanyi bareng-bareng ya. Taman alam jiwa penuh bunga, rasa sukacita menggelora saat tersentuh cinta dilanda asmara, manis penuh pesona, ku lali dunia. Taman alam jiwa penuh bunga, rasa sukacita menggelora saat tersentuh cinta dilanda asmara, manis penuh pesona, ku lali dunia. Gimana semuanya? Lanjut? Lanjut nggak? Yang sebelah situ lanjut nggak? Yang di sini boleh? Lanjut nggak? Lanjut ya. Oke. Sebelumnya di sini Tisha ingin mengucapkan terima kasih kepada Kak Rian Yohari telah menghadirkan Tisha pada malam hari ini untuk menghibur para tamu dan undangan. Gimana, masih semangat nggak? Masih ya? Oke, kita joget bareng-bareng.